Merhabalar. İrlanda'da tatlı güzel bir günden merhaba herkese. 1,5 sene olmak üzere İrlanda'dayım. Daha öncesinde de 1 sene var. Toplam 2,5 senelik tecrübem var İrlanda'da. İrlanda'yı bayağı seviyorum. Bayağı seviyorum. Çok tatlı bir ülke geliyor bana. Yani insanıyla, havasıyla. Havasına çok laf atanlar var. Ama bence havası da harika. Bazen gerçekten çok güzel oluyor. Şu anda olduğu gibi. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yani böyle masmavi. Ve güneş harbiden bu ülkeye aşırı yakışıyor. Uzun zamandır video atmıyordum. Bayağı yazan oldu. Neden video atmıyorsun? İşte şu soruyu da cevaplar mısın? Şunu da gösterir misin falan diye. Ben de dedim bugün güzel bir moddayım. Güzel bir havadayım. Olur. Bugün güzel bir vlog çekelim dedim. Daha önce tek başıma video çekmemiştim böyle. Tek başıma seyahat etmek ya da tek başıma video çekmek bana böyle sıkıcı gelebiliyor bazen. Ama deneyelim dedik. Hadi bakalım. Güzel bir video olur inşallah. Önce bir evi göstereyim. Sonra bisikletimize binelim, sokakları göstereyim. Sonra da Hoft'a gidelim. Hoft buraya 10 kilometre civarında. Yani Kayseri'de Talas diyebiliriz. İstanbul'da Belgrad ormanları diyebiliriz. Şehrin içinden çıkıp nefes alabileceğiniz tatlı güzel bir yer. Yarımada. Tepeciklerden oluşuyor. Çok güzel yeşillikleri var. Yani denizle buluşuyor. Güzel bir gün olur inşallah. Giderken bir sandviçimizi, kahvemizi ya da portakal suyumuzu alacağız. Bugün tek başımıza güzel bir gün geçireceğiz. Bakalım neler bekliyor. Bizi ne güzel manzaralar bekliyor. Önce size evden bahsedeyim. Daha önceki 2017'deki Letterken'de kalırken EVS yaparken o zamanki evimde bahsetmiştim, göstermiştim her yerini. Tabii ki orası daha küçük bir şehir olduğu için daha ucuz. Yani Türkiye'de olduğu gibi İstanbul'daki kiralarla Bilecik'teki kiralar bir olamaz kesinlikle. Buranın kirası 1600 euro. 2+1. 2+1 ama bayağı büyük odalar. Yani İrlanda'ya göre büyük odalar. İrlanda'da gerçekten ev sıkıntısı var. Evet, buranın bir sıkıntısı. Bu sorunlardan ya da güzel taraflardan Spotify'da podcastler kaydediyorum. Onları da düzenliyorum. Orada da paylaşacağım. Orada da bahsedeceğim. Ama şu da var. Bu işler birazcık daha zaman alıyormuş. Yani ben bunu gördüm. Ben bu kadar zor beklemiyordum. Yani zaman ayırmanız gerekiyor. Bir gününüzü ayırmanız gerekiyor bir videoya. Yani onu çekmesi, editlemesi, paylaşması, o yazacağın şeyleri bulması. Yani o her gün video atanları gerçekten tebrik etmek lazım. Tek işleri bunun olması lazım. Yani normalde çalıştığınız bir iş varsa ya da arkadaşlarınızla çok zaman geçiriyorsanız zor bir iş. Ben bunu şimdi yeni anlıyorum. Ama atacağım. Yani bu videoları daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi hem ileride çocuklarım görebilsin nasıl bir hayattan geldiğimi. Hem de ben dönüp baktığımda güzel bir anı olarak kalsın. Yani 2017'deki videolarıma bakınca ben gülüyorum şu anda. Çünkü farklı geliyor. Yani birazcık daha toymuşuz. Farklı yerlerden geçmişiz. Şimdi birazcık daha güzel. Umarım 2025'te 2030'da izlediğimde nelerden geçmişiz işte. Şimdi çok daha güzel demek isterim. Umarım. Sorularınız olursa yine cevaplarım. Her zaman olduğu gibi yardımcı olurum. Şimdi evi göstereyim ben size. Burası birinci odamız. Burada piyanomuz var. Televizyonumuz var. D-Smart tarzı bir şey var. Projeksiyonumuzu aldık. Ben fiyatlardan da bahsedeceğim. Şu projeksiyonu 60 euroya aldık. Çünkü podcast kanalımda açık seçik yurt dışı olacak. Ve her şeyin fiyatını, insan ilişkilerini, her şeyden bahsetmeyi düşünüyorum. Yani gerekirse Tinder'dan, gerekirse şaraplardan, gerekirse bisiklet fiyatlarından, her şeyden. Şu Marshall'ı 80 euroya aldım. Yani Türkiye'de 2000 lira civarında. Parfümümü 45 euroya aldım, indirimdeydi. Şöminemiz var burada. 2 tane yatağımız var. Large, bayağı. Piyano bilmiyoruz çalmayı. Keşke bilsek. Hala bilmiyoruz. Evet. Evin tasarımı ilginç. Her yerinde sanat eserleri var. Adam gerçekten sanatçı yani. Bisikletim burada. Bisikletimi göstereyim. Bunu Morokko'dan aldım. Marrakeş'ten. Burası salonumuz. Burada uyuyan bir Halilçik var. Gece çalıştı. Maskesiyle uyumuş. Burada hep geceleri, akşamları burada takılıyoruz. Bu gazlı çalışan şömine. Burada bir odamız daha var. Large, güzel. Yine her zamanki gibi sanatsal. Çok farklı geliyor bana. Çok tatlı geliyor. Yani bir Kadıköy ya da Cihangir havası var. Mobilyalar, döşeme çok tatlı. Yemeklerimizi burada yiyoruz. Akşamları burada takılıyoruz.
Burası standart bir banyo işte. Normal. Sadece tatlı gözüküyor. Burası mutfağımız. Bize gayet yetiyor. Burada işte kokteyl malzemelerimiz falan filan. 2 tane buzdolabımız var. Biri orada, biri burada. Mikrodalgamız, fırınımız falan. Geldik benim en sevdiğim parta. Burası bahçemiz. Şu ayrıntı benim çok hoşuma gidiyor. Karşıdaki ütüye bakın. Adam bunu otomatik kapı yapmış. Buradan bağlamış. Bunu aşağı iniyor, kapıyı çekiyor. Çok zeki bir adam. Bahçe benim için çok önemli. Çünkü hava almak için ya da bunun için harika bir zaman. Burada zaman geçirmek. İşte evimiz böyle. Yani İrlanda standartlarında tatlı bir ev, güzel bir ev. Ben baya seviyorum. Yani ben normalde evde durmayı hiç sevmeyen bir insanım ama bu ev olunca birazcık evde takılmak hoşuma gidiyor gerçekten. Arkadaşlarımı çağırıp bahçede takılmak, hava soğuk olduğunda şömine başında oturmak. Yani böyle günün stresini falan çok güzel attırıyor. Şu havayı kaçırmadan kaçalım bence. Bakalım sokaklar nasıl, Hof nasıl, bisikletler hakkında, yol hakkında, trafik hakkında bilgi verebilirim. Hava şu anda kaç derece bakalım. Hava şu anda 5 derece ama ben sanki böyle 15 dereceymiş gibi hissediyorum. Yani hiç 5 gibi hissetmiyor. Evet, bakalım ne güzel manzaralar bekliyor. Görelim. Bisikleti göstereyim size şimdi. Ne kadar aldığımı, neler yaptığımı. Bu bisiklet İngiliz markası bir bisiklet. Kaliteli bir bisiklet. Normalde sıfırları 700 euro civarındayken ben bunu zengin bir aileden sadece 80 euroya aldım. Sadece tekeri yarıktı. Tekerini 10 euroya buldum Marketplace, Facebook Marketplace'ten, Continental. Ondan sonra elektrik taktırdım. Elektrik tesisatını daha bu hafta taktırdım bir Türk arkadaşa. 525 euroya taktırdım. Burada bataryası var. Kablo düzeneği burada. Motor burada. Ve burada da göstergeler var. Bildiğim böyle motor gibi. Burada da el kolacağı var işte. Gayet ben bayağı başarılı buldum. Yani bir 35-40 yapıyor. Normal ortalaması da 35 ile gidiyor. 32-33 ile gidiyor. Ve gayet Dublin'de gayet yeterli bir hız bu. Çünkü her yer yani en uzak noktası 20 dakika olmuş oluyor. Trafiğe para vermemiş, otobüse para vermemiş oluyorsunuz. Bu fiyatlandırmaları bilerek söylüyorum ki buraya gelecek arkadaşlar neyle karşılaşacaklarını bilsinler diye. Evimin önden manzarası böyle işte. Evet, şimdi çıkalım bakalım neler bekliyor bize. Harika bir gün geçiriyorum. Sebebi ne? İrlanda'da havanın böyle olması hem de Türk yemekleri şu anda. Çok zaman oldu yemeyeli, uzun zaman oldu. Burada Saide ablamız diye bir ablamız var. Türk yemekleri yapıyor buradaki Türklere. Aradım, ablacığım sarma var mı elinde dedim. Kemal dedi sarma kalmadı ama dedi kısır ve kek var. Dedim abla sar. Sardı, aldım şimdi 5 dakika önce. Hemen sahilin dibinde oturuyor zaten. Sahile indim. Aynı burası İzmir Kordon gibi. Şöyle göstereyim size. Ben buraya İzmir Kordon diyorum. İnsanlar aynen çimlerde, yürüyüş yollarında takılıyorlar falan. Şurada da Türk yemeklerimizi gösterelim. Burada sarmamız ve kekimiz, portakal suyumuz var. Harika geçiyor şimdilik. Şu Dublin'in şehir merkezi sağ tarafta kalıyor. Bu tarafta. Buraya bir 10-15 dakika bisiklet sürüşüyle. Şurada Dublin liman var. Aynı bizim İstanbul'daki Boğaz'daki liman gibi. Şu karşıda görünen Sea Light, deniz feneri var. Hof'ta birazcık ileride işte.
Yolun 1/3'ünü falan geldim şimdilik daha. Daha devam var. Yolumuz var daha. Evet, Hof'ta geldik. Yarım saat dinlene mola var, eve geldim. Çok güzel bir hava var hala. Evet, geldik Hoft'un en sonuna. Hoft buranın en güzel kasabalarından biri. Zaten biraz önce çekimlerde de göstermeye çalıştım. Umarım işe yaramıştır. İnsanlar da zaten buraya bir yürüyüşe, sahile, yemek yemeye falan geliyorlar. Dublin'e göre birazcık daha elit bir kesim. Her yerde olduğu gibi. Zaten arabalardan, evlerden falan da belli. Gayet güzel bir ortam var burada. Tam böyle kafa dinlemelik. Yani suyun, dalgaların sesi böyle. Güneşle oldu mu yani tadından yenmeyecek bir hal alıyor. Çok güzel bir günde geldiğimi düşünüyorum buraya. İrlanda'dan bahsedecek olursak, İrlanda gayet güzel gidiyor şu anda. Yani benim hayatımda güzel gidiyor. Ülke olarak da güzel gidiyor. Yani İrlanda beni şurada etkiledi. Mart 17'de işte pandemi başlayınca dedi ki benim ülkemdeki herkesi dedi, ben dedi 350, o zaman 200 euroydu. 2 hafta sonra 350 euro yaptı. 350 euro para vereceğim dedi haftalık. Ve bu sadece İrlanda vatandaşlarına değil, İrlanda'da olan Türk öğrencilerini de kapsıyordu bu. Ben de 2-3 hafta aldım. Sonra işimi değiştirdim. İşe girince iptal ettim. Ama hala alan arkadaşlarım var. Hala alıyorlar. Ve bu bence çok büyük bir adım. Yani en büyük Amerika, Trump bile benim Green Card'la Ahmet kime ne kadar verdi? 2000 dolar mı falan verdi toplam bir kere. Ama İrlanda devleti her hafta 350 euro pazartesi günü yatırmaya devam ediyor. Ya bu harika bir şey. İrlanda bence burada benim gönlümü baya kazandı. Ben almamama rağmen. Ya bu demek oluyor ki ben sosyal bir devletim. Sen hayatını yaşa, gerisini düşünme çok. Tamam, yine çalışman gerektiğini çalış, yapman gerekeni yap ama sosyal devlet var arkanda. Ben bunu diyorum sana diyor. Bu beni gerçekten etkiledi. Onun dışında tabii dünyanın en pahalı ülkesi diye geçiyor yerlerde ama güzel de para kazanıyorsun şimdi. Yani kötü para kazanıp en pahalı ülke olsa o zaman çok kötü ama iyi para kazanıyoruz. Pahalı ülke. O zaman da eşitliyor birbirini. Hatta ben para da artırıyorum yani. Yalan söylemeye gerek yok. Bayağı artırıyorum. Yani ne kadar harcaman olabilir? 500 euro kiraya versen, 200-300 euroyu öyle yemeğe içmeye ayırsan geriye kalacak bütün para sana kalıyor. İstediğin kadar harca, istediğin kadar. Yani hatta artık böyle fantezi ürünleri almaya başladık işte. İşte gereksiz ürünleri. Amazon'dan, eBay'den falan alışverişleri artırmaya başladık. Ya bu da şeyden dolayı yani alabileceğin başka bir şey yok. O yüzden şu anda gayet güzel gidiyor maddi olarak. Manevi olarak da arkadaşlıklarımız güzel. Pandemi dolayısıyla birazcık dışarı gitmeler, gelmeler, travel'lar azaldı tabii. Azaldı derken bitti. Yani bütün pub'lar Mart'tan beri kapalı burada.
Şimdi açmayı düşünüyorlar ama açamazlar bence büyük ihtimal. Yani take falan devam eder. Onun dışında travel beni en çok yaralayan kısım travel kısmı. Gerçekten çok üzülüyorum yani travel edememekten, seyahat edememekten. Buradan gerçekten çok kolay. Ne kadar? 10 euro, 20 euro, 30 euro biletler vardı. Vizen de varsa ki alıyorduk. Vize de 60-70 euro yani alınabiliyor. Belgeler istiyor. Klasik belgeler, öğrenci belgesi, çalışma belgesi, oturum belgesi falan. Onları verdikten sonra çıkıyordu vize. Şimdiye kadar da 3 tane Schengen aldım. Biri İspanya'dan, biri Yunanistan'dan, biri Danimarka'dan. Çok kısa çıktı ama üçüne de gittim geldim. Gayet güzel tatiller yapmıştım oralarda da. Tam yine güzel paralar kazanmaya başladık. Tam gezmeye başlayacaktık ki pandemi çıktı. Bir Ukrayna'ya, Moldova'ya gidebildim Mart ayında pandeminin başladığı sıralarda. Ondan sonra da bir Türkiye'ye gittim. Bu pandeminin birazcık gevşediği zamanlar Ağustos'ta bir ay kadar tatil yaptım Türkiye'de. Yani euro kazanıp da TL harcamak çok keyifli bir şeymiş. Bunu öğrendim. Başka neler söyleyebilirim? Sorularınız olursa sorun. Çekinmeyin. Şimdiye kadar herkese yardımcı olmaya çalıştım. Size de olurum. İrlanda hakkında devam edecek olursak bana gelen sorularda bu 7.000 euro mevzusu var. 7.000 euroyu İrlanda devleti vize alırken göstermeni istiyor. Bunun da sebebi şu. Diyor ki sen benim ülkeme geleceksin ama diyor geçinebilecek misin? Yani paran yetecek mi? Tamam, dil okulunu aldın, uçak biletini aldın, vizeni aldın. Ama sonrasında ne yapacaksın? Yani benim ülkeme çalışmaya gelme sadece diyor. Sana çalışma hakkı veriyorum ama diyor. O da 7.000 euro da işte 8 ay desen aylık 900 euro falan tekabül ediyor. Yani bu senin kiranı ve gıdanı karşılaması için İrlanda devletinin istediği bir teminat. Ben bunu şöyle yapmıştım. Birazcık kendi param vardı. Yarısını amcamdan aldım. Yarısını kendi paramla birleştirdim. 2 ay öncesinden bankaya koydum. Vizeyi aldığım günde parayı çektim, amcama geri verdim. Yani birazcık daha güvenli oluyor öyle. Yoksa son hafta koyunca birazcık sanki onları kandırmaya yönelik sanki bir parayı birinden borç almış da koymuş gibi. Yani gerçeği yansıtmak gerekiyor vizeyi alırken. Birazcık kervan yolda düzülüyor. Yani ben de buraya gelirken ne kadar mükemmel olduğunu bilmiyordum. EVS ile geldim ilk başta. EVS vasıtasıyla. İyi ki de gelmişim. EVS eğer burayı kazanmasaydım belki de şu anda bambaşka yerlerde belki daha tatlı, belki daha tatsız bir hayatım olabilirdi ama şu anda gayet mutluyum, memnunum. Yani burada işte gelince ev güzel bulabilir miyim, para mı kazanabilir miyim, arkadaş edinebilir miyim diye sormaktansa buraya gelip o adımı atmak lazım. Yani keşke vizeler olmasa da çıkıp gelebilseniz ama işte vize muhabbeti gerçekten can sıkıcı. Geçenlerde Can diye bir arkadaşım geldi. Yani internetten tanışmıştık. İrlanda hakkında sorular sormuştu Couchsurfing'den. Ben de cevap verdim falan. Çocuk çıktı geldi bir anda. Çünkü Alman pasaportu vardı. Babası zamanında Almanya'da yaşamış. Onun sayesinde çıktı geldi. Vizesiz uçağa atladı geldi. Sanki böyle Sivas'a gidiyormuş gibi İrlanda'ya geldi. Geçen hafta işte 2 hafta oldu gelildi, 3 hafta oldu. Geçen hafta da işe girdi. Şu anda parasını kazanmaya devam ediyor. Başladı yani. O yüzden hayat herkese eşit imkanlar sunmuyor. Bu imkanları işte eşitleyebilmek için çabalamamız gerekiyor. Herkes aynı kıvamda olamıyor. O yüzden mücadeleye devam. Yani koşturmaya devam. Ben şu anda koşturuyorum. Eğer ben buraya gelebildiysem sen de gelebilirsin. Sen de İngilizce öğrenebilirsin. Sen de euro kazanabilirsin. Umarım en güzelleri bizlerle olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.